Fambul, na Christian Carbon. Welcome to the program titled Think Talk. Mi na una usual presenter and producer. Mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. And of course, fambul dɛm, insay di program tide, wi de kam tɔk bɔt di sem flooding. Wi de tɔk bɔt tri major tin dɛm insay tide program. Di fɔs we wi de kam tɔk bɔt, las wik, a tɛl una se sɔm pipul dɛm, dɛn nɔ fɔ yɛri bɔt Salone in Development 1. Wayl sɔm pipul dɛm, dɛn de si bad tin dɛm, dɛn de pent am se na fayn tin dɛm. So dis na di tu major pipul dɛm we de tray fɔ mek Salone go biɛn. Ɛn dɛn pipul ya, i nɔ de fɛn dɛm no say. I de fɛn dɛm na Salone. We a min, na Salone pipul dɛm. Na dɛm de gi di chans fɔ mek if fɔrina sɛf de kritisayz Salone, na Salone man de du am. Las wik, a bin tɛl una bɔt dis flooding. Ɛn tank Gɔd, wi gɛt sɔm rispɔns dɛm we sɔm pipul dɛm dɔn bigin ɛp di pipul dɛm we de sɔfa na Salone. Bɔt wan major impɔtant tin we a want fɔ tɛl una bak tide insay dis program, i jɔs tan lɛk di tɛm fɔ di rebɛl wa we wi bin gɛt na Salone. Naw wi dɔn gɛt di simila tin we sɔm pipul dɛm we dɛn os nɔ brok, we dis flɔd nɔ ivin afɛkt dɛm, na dɛm dɔn go gɛda na stadium. Dɛn de sɔprɛs di pipul dɛm we na di akchual pipul dɛm we de sɔfa frɔm dis flooding. Naw di pipul dɛm we dɛn gi di chans fɔ mek dɛn rɛjista pipul dɛm, fɔ mek dɛn no aw ɛn udat dɛn gɛt fɔ ɛp. Naw dɛn dɔn bigin de lod dɛn yon pipul dɛm. Dɛn de kawnt dɛm insay di sistɛm bikɔs they are well connected, bikɔs dɛn gi dɛm di chans fɔ mek dɛn go de rɛjista pipul dɛm we di flɔd dɔn afɛkt, we di flɔd dɔn damej dɛn os dɛm. So at the end of the day, if gɔvmɛnt ɔ ɛni sɔri-at ɔganayzeshɔn gɛt fɔ implimɛnt a program fɔ ɛp fɔ rilokɛt dɛn pipul ya, ɔ fɛn os fɔ dɛm, ɔ bil houses fɔ dɛm, ɔ gi dɛm land, dis sɛlfish pipul dɛm, dɛn yon pipul dɛm we dɛn put na di sistɛm, go bɛnifit frɔm am. Na udat de du so? Way Salone man dɛn nɔ de lɛf? Yu de si pipul dɛm de kray. Yu de si pipul dɛm de sɔfa. Yu go tek yu yon pipul dɛm because you are well connected, bikɔs yu se yu bilɔng. Yu go tek yu yon pipul dɛm we dɛn nɔ de sɔfa, we dɛn de slip na a gud ples. Yu go tek dɛm, yu kam put dɛm na di sistɛm. Salone, we dɛn stret ya, yanda go bɛn. We dɛn tɔk A, B de mek in yon stayl. Way wi nɔ fɔ lɛf? Una dɔn go gɛda una yon pipul dɛm pan di sistɛm. Naw, if dɛn sɛn wata fɔ pipul dɛm we dɛn sɔfa, we dis flɔd afɛkt, una yon pipul dɛm bak fɔ ɛnjɔy. Oke, in kes dis nɔ, dɛn se gɔvmɛnt de se i de gi land fɔ dɛn pipul dɛn ya. Una yon pipul dɛm we una put pan di sistɛm, dɛn ɔl fɔ gɛt land. Yu si aw una de kɔrɔpt di sistɛm? Anɔda impɔtant tin bak we a wan tɔk pan dis program tide. Duya, mi a de beg pipul dɛm we dɛn tek dis flooding lɛk na fashɔn ɔ lɛk na tray, dɛn de tray fɔ advatayz dɛnsɛf. Yu de go na stadium, usay pipul dɛm de sɔfa, usay pipul dɛm ledɔm, usay pipul dɛm kol de kech dɛm. We fɔ it da gud fud, if nɔto bi fɔ ɔda pipul dɛm we de kam fɔ ɛp dɛm. Yu de go tinap, yu de go poz pikchɔ, yu smayl ɛn yu snap wit dɛm. Yu pest am na Facebook, yu pest am na ɔl kayn nɛtwɔk dɛm. Yu se yu de ɛp. Gɔd nɔ lɛk dat. If yu de ɛp, lɛ i bi se wit ɔl yu at, nɔto publicity. If yu ɛp sɔmbɔdi, na Gɔd na in de gi yu da riwɔd. Bɔt sɔm man de go na stadium, we i go gi wan bred, i go poz, i smayl bak. It's like una de laf di pipul dɛm. A si wan risɛnt post we sɔm man post na Facebook. Wan ol mami, i go tek di mami in pikchɔ, put am na Facebook. I se di mami de sɔfa, di mami dis. A wish na mi pɔsin. Ɔ a wish a fɔ no da pɔsin de. Ɔ a wish a fɔ gɛt pawa we fɔ pɔshu ɛni ligal akshɔn agens dis pɔsin na Facebook. Yu nɔ de go tek yu yon pɔsin. Yu go tek pɔsin yon mama, rispɔnsibul pɔsin lɛk dan de, yu go put am na Facebook. Yu no wetin dan de de min? Yu go tek pɔsin yon pɔsin, yu go put am na Facebook, yu de tray fɔ, wetin yu de tray, wetin na di motiv biɛn dis? Da mami de, In sidɔm, i nɔ no natin. Yu de tarnish in character. We if na pɔsin we in mama, dɛn go si am, dɛn se so in mama, na so dis, so dis, na so so dat. Fambul, na so a go lɛf una for this particular session. Fambul, na so a go lɛf una for this particular session. Ɛn nɔ fɔgɛt se dis na Think Talk program, ɛn dis program de ɔlwez kam to yu ɛvri wik, rayt frɔm KTV. Ɛn mi na una usual presenter and producer. Mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. Nɔ fɔgɛt fɔ subscribe. Jɔs go na YouTube, jɔs tayp KTV Sierra Leone, ɔ jɔs go na Facebook, SierraLeonePublicOpinion.com, ɔ yu go on maybe website, jɔs tayp www.slpublicopinion.wordpress.com. Till another time, mi na una usual presenter and producer. Mi nem na Shuaib Abbas Kargbo. Till another time, una tata.